Jala pasahatonku ma tu parumaen nami. Jala songon on ma firman Tuhan. Gabe, Amang, gabe. Epesus 5 ayat 22. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. Karena suamimu adalah kepala istri. Sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Dialah yang menyelamatkan tubuh. Jadi, tu si Heri, hai suami, kasihilah istrimu sebagai Kristus telah mengasihi jemaat dan menyerahkannya baginya. Jadi, saya akan menyampaikan firman Tuhan ini kepada kedua mempelai. Sebagai istri, harus tunduk kita kepada suami, seperti kita tunduk kepada Kristus. Jadi, kepada si Heri, anak kami, kau harus menyayangi dia seperti menyayangi dirimu sendiri. Dan Amin. Buatlah kamu di dalam naungan Tuhan, biar Tuhan yang selalu menyertai di sepanjang kehidupanmu, di sepanjang engkau sudah membentuk mulai hari ini. Mulai hari ini kau sudah membentuk keluarga dan kau sudah bertanggung jawab. Dalam satu keluarga itu kamu sudah bertanggung jawab. Jadi, taruh Tuhan ada di sisimu, taruh Tuhan di depanmu, di mana kamu berjalan, tetap andalkan Tuhan. Biar Tuhan yang selalu menyertai engkau di sepanjang kehidupanmu. Amin. Terpujilah Tuhan Yesus, biarlah Tuhan Yesus menjadi tongkat kehidupan bagi kamu sekeluarga. Terpuji nama Tuhan Yesus. Saya serahkan kepada Raja. Amin. Situpang Siburian. Di haroro nami di bagasan ombas on, parjolo tu anakhonta, selamat menempuh hidup baru. Nangkining nga dipatorang pandita i, songon dia antara istri dohot suami. Naeng dohonon nami tu suhut bolon di bagasan ombas on. Hombar di angka bilangbilang ni STM-ta. Laos dison ma hupasahat hami boras liat marhitehite ulaon di bagasan ombas on. Alani i hubereng hami nangkin parjongketmu. Las sian rohamu. Ingkon songon i do las ni rohamu ro mamereng hami di bagasan ombas on. Gabe, Amang, gabe. Alani sidohonon nami di bagasan ombas on, dohot laho manumpahi ulaonta na so sadia i. Adong do hata ni na matua na mandokkon. Di haroro nami on, molo dung sahat i, las ma rohamu. Molo otik inna, otik sipiritondi godang sibutongbutong. Gabe, Amang, gabe. Alani las ma rohamu di haroro nami di bagasan ombas on. Asa didok ni na matua i. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu, molo dung ro hami pasahathon tumpak nami di bagasan tingki on. Laos Debata ma tongtong na manggogop hita di tongatonga ni STM-ta sahata saluan tu joloan on. Amin. Alani las ma rohamu di haroro nami di bagasan ombas on, laho pasahathon tumpak nami na saotik i.